Nigo rituko ria rero ekiombe ekio getenderete ebirengo bi'ogopima ekemeri gi'echae kia ase kemanyekaine buna Measures and Weights Authority y'ecounty ya Nyamira kiarenga rero eratiri y'efactory ya Gianchore naboigo chiratiri chiria chikoenanwa negati y'abarai korwa ase ecounty eyio. Koreng'ana nebirengo bia rero nigo bono biakoreka amaiso marore ase abobisa b'omogava gose abisi y'omogavana Nigo chiratiri echio chiaorokia ogwancherana kw'ebirengo ase bono ekiombe ekio kiariganirie korikia oroboti gochia ase abanyanyimbo kobwatekana neng'usanano eyio yabeire aroro ase ekemeri ekio gi'echae. Nigo bono egetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyamira nigo kegendererete nobotuki igoro ye chiratiri chie chifactori chiria chire gose chifactori chiria abarai banyare koba bakobwatoka chiratiri gochia ase ensemo eyio. Morikito Stephen Nyariki namange. Kobwatekana noropoti orwabegetwe mosio bw'egetaseni ki'abanyimbo kia Nyamira, inse y'omoremi bw'ekemeri gi'echae okoira ase etundubari ya omonda ase amarieta Daniel Nyabuti, nigo rero ekiombe keria getenenete ebirengo na oborito gose ase omonwa bw'ekenyandantobu, Measures and Weights Authority, ase ekaunti ya Nyamira, kiarenga chiratiri ibere, eratiri eyio yagachetwe ase egetaseni ki'abanyanyimbo Kia Nyamira, eratiri y'efactori ya Gianchore. Boigo eratiri eria ekwenanwa noyokorigia ekerogo ki'oboseneta Nyamira, omosike Jeremia Migosi. Ase omoyega oyio okorekana isiko y'amaagacho y'eofisi y'omogabana o Nyamira, nigo abateneneri abwo barenga ebirenge ebi bionsi bibere ase barigereria chiratiri echi ibere ase chiachirana ase ebirengo. Bagokwana ekero ekio nigo batebire ng'a okorenga kwe chiratiri echi iga ngati y'obounenkia boria bobekire bosio, erio gochia kwerera gati y'ebinto biria biabegetwe obosio bw'egetaseni ki'abanyimbo kia Nyamira batarenda ase ekegambero. Ase chinsemo echi ibere chiare koba chikong'usanana igoro y'okobo gw'etobauti ase ebirengo bi'okorenga chichae ao ao. Naitwa Jeremiah Migosi. Eh, mi ni mwanasiasa natafuta kiti cha useneta Nyamira County. Eh, tarehe 10 tulikuwa tumeenda kwa buying center ya Bomondo na buying center, na weighing scale nyingine, na hiyo siku tukapata clerk wa KTDA alikuwa anaendelea kupima pia sisi tukatest na yetu, na tulikuwa na watu wa media na wakulima walikuwa, tukaona hizi weighing scale mbili hazikuwa zinaambatana. Watu wa KTDA huyo clerk walipiga picha, wakulima wakapiga, media wakapiga picha. Kutoka hapo tukaitisha management ya factory kama wanaweza, tukawaelezea hiyo shida, tukauliza kama wanaweza leta weighing scale nyingine ili tuone kama zitakuwa ina match na hii yetu. Tulikaa hapo for 3 hours, management wakasema watapata weighing scale nyingine. So tukaamua wacha tulete hizo weighing scale mbili police station. Tukaspuki police station wakatafuta weighing scale nyingine after tulikataa hizi haziwezi toka hiyo factory ya Gianchori, wakaleta weighing scale nyingine yenye tulienda tukapima na ile weighing scale yetu sasa zikambatana. Ndio hizo tukaja police station tukakuja tukaripoti kwa weight and measures. Tumeenda police station tukachukua hizo weighing zote mbili, ile yetu na ile ya KTDA yenye hazikuwa zinaambatana ile siku, tukaleta kupima hapa, zimepimwa na weight and measures, tukaona leo zinaambatana. Sasa hata si, mimi napima chai kutoka kwangu kwa mkono, nikifika kwa buying center napata iko more than eh, mimi na, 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 nafikiria naweza kupata more than 12 kilos, lakini nikifika pale wananipatia 8 9 kilos 10 kilos. Nigo bono amaiso onsi arachie kobekwa ng'a ngetambo keroki kerachie koirwa, gose chinsemo echi ibere ngai chirachie goikania ase amang'ana ayio bono aretire riberera rinene ase oboteneneri bwe chifactori. Naboigo korwa ase ensemo y'okorigia ekero ki'oboseneta ase ekaunti ya Nyamira omosike Jeremia Migosi. Sasa hii malalamiko ilianza kitambo sana, tumekuwa tukilia juu ya majani chai vile tunapima, wizi ulikuwa unaonekana. Stephen Nyarikia Mbonde, Ensoko TV, amagacho y'egetaseni kia Nyamira.